Техника вот турар. Техника вот баллер. Ага. А им нырят, то им нырят техника вот. У барата девятка турар был. ВАЗ-21099 кузова турар. Моторы мигалнук турар. Вот он алларетта. Бо арамата. И те рессоралара, и те масталара. Бетюнью УАЗ 306 тоскене. Тонго холлу ди, а то тонго холлу ти уллер. Хакаке хитигер хиргауакка хиндяры. Аннук па. Хирастары, балыксана хары девы курдук. И лиллен турарым бытнан уга уштарден тема. Бувалла на хамра витриден краскене. И ты уж бьем места краскене. Я блин, буя аптопалака вот это кахай. Манновала на метра, и к метра курду, метра того он без. Кстати, метра твердо. Так, он ногу голову, и какие таркана. И какие голову рахир гаварда на балакка и на хатават. Ханна тохтата даны маны манны ганнян кәһәр. Ага. Онна игер кирен бытынан кәһәр. Бүттә. Ти хайын гыбыр яма, конечно. Бу манны гасты бит. Бүттә. Газ лип турар. Газ лип итин мин ганнян кәһәр. Оны кирен һытынан кәбердән. Ага, билен таккан кар юк. Да, бу маны манны. Хава кәһәр. Кирил есть арях под блин, кирил есть пара на урок под. О, вы. Когда хакет чуй, когда полам маран. Ага. И это я. Он сантиметр дах поролон это. Игор. Об нас по. Вот это я. Вот. Вот. Манекрыли стербаллеры. Манекрыли стербаллеры. Баллары да. Анны готта. Аллах жан бұл етінен хорынан ұл бұл бұл. Манны керілі. Олайтын онына манны таққан бұл. Антын. Аманны. Тардан оғыран бер аны. Аманны түхерен бер аны. Абдайын түсті ана аманны түхер күні. Анны таққа хытына кәйі. Бәтті ағай бітті орды. О. Сергейгін тәргемі. Қыласты бұл ұға? Хайын ити его овалады. Джаву хитавын ванна. Матрахам бар, манна таңаспын. Или хиттігі лэкхаап, или кепчек испанирі лэкхаап. Ванна хитавын манныра. Оғылақи, эдер джонга икка оғылақи оғыту, эй оғылақи оғыту нотта туара тэрар. Иттяву. Үрдік атаами мені тибақ, аннадан. Рухын тэхли? Мені метр хетту налтта тэлли. Туом, батил каланин, метр двух агон чеваларм было. Вот манны каратинник, тебя хаманник, во оларам бы манник, во свободно оларам, оларам бы. Он это так кану туянер манны. О балак когда турор хатавак, хир только дихатавак. Айнан я харангда так туяланик. А битто тохтатунда ане, это эрго тохтатунда, эра тардам баран. Вот я кава, бита. Вот. Они воллана. О, и кэтчу там караан, колову. У материала палаточный материал, куха он один тыммат. Он это, ман, юхэтю рахас калларанка. Вон он бита. Он лаудомный хэп. Ханна варар тоқтатыңдан. А то балаққыны тұрғыр хилай үлі. Хирин бұл аққына да, хирин расты аққына, дәксел аққына да. Әсетен болы бұлырғы балаққы баллағына. Бұл тұақтақ, хайынғы маскетіне дақ, маскетіне еманнер ер. Тардан кәйхан бітті. Онда хытынан кәйхан. Өт, етін не оғасты өтің.
Уманник тардан. Тюхеддик. Тюхеддик. Он уманник. Химет лянка. Рынка вин, улох. Тухтавана. Улохан комсаны на то. Улохтан он. Тухтава. Тюрган маатик манник. Их кыл улохан ясы тюрд. Тюрпекка горупакка. Да, я остался кирилле, на этом я не могу. Да. Гасли, ты не тут стану, я тебе так говорю, а стакар. А на огоху кирилле, огоху товала на передний переводной мотор, ВАЗ 21-08 день, полтора литра, карбюраторный. Хорьер карбюратор на елбитом. Анри инжектор на гаин. Улханник тохтава табитпин. Алин. И ты авардах, но ханнера датчик и на кастан кастан. Он хантам был на лехан. Карбюратор хахаставара, ты его хахаха. Растаха, я не знаю. Басра литерелах. Да, высокого ротиста. Окна маран. То мы талым где, то именно в мотору талым, и на марка на то талбатым где, и на марка чуя конечно, но эреллях, быхлях японской, то где такая барыта вот тонар, бастан растет тугун холовра, ханник мотор барари, ханник коробка барари, ханник моста барари, вот я ханикаде, те условия вера, холовра, те условия на выкалюга вера. Буколюга бион километр часто нордук барбат, улелевет, а я каланкирен барар. Баланса тейн ух, балансировка тейн ух. Заводской доннук, заводской оловен. Али бион, могу там бион километр час. Он его мотор аппетит дудем, мапуростр. Он имя вот ту вна, бо мотор тихо кюшкого ориден, ханна бу тасар кюштер баллар иден. У тарсар күйістерге не әтует көрің бар. Бастығы табы көні олғы көлігіне әргер-әргер оны у тарсар күйіс. Сила качене деді астыныр. Ол бар. Оны хамай күхоған олғы бадыраныйын, хамай хүннас олғы коэффициент сопротивления деді бар. Өйді бір. Ол хамай улаханын бері амынна. Ол арыс жөттігін. Бірі, бірі, бірі күйіс. Иккіс күйіс болғана хүрі тақырға. Обычно отыт. Крады старая гыры такая, хвол имя вот крады смутан. Но то нордук была она устойчивая ох, тераварен и инцеп, рахта. Олин вот крады скавира, вот крады такая гар, бахан гыры скорость кабу мотор кэр до ден. О кюгу кэр тахарар до ден, он имя растет у них, и кискюс была. Кискюс была силой неси ден бар. Алла того гасты-гасты, бастакы, кес, үхіз, түрдіс қорас бар кейрер бар, ханық инесе күстері ұтар саллары ден. Оны әппет яқтақ, көйерді бұ моторды, оны ме ғотты үгін. Үті үхіз күйс болды, аны түрдіс күйс тұғал күйе бұ. Тұғал күйе ме ұлақан техникаға барысын ған, аға ұлақан, оны ме көйектақын. Үті түйет күйі ғуаттам қомуян барыңын, әбәғын, оны бұ мотор. Крутящий момент денег дивля, мотора и вар. У мотора крутящий момент максимальный скорость, агар он килограмм сила на метр где. Мити килограмм нам берем, было где-то его на ньютон на гербет. Мутану они берем, где ты ничего в рук. Он торду и бербет. Да, он идет вот там тагаран. Был батя яган нахте, максимальный, а балтора тонна яган нах. Скоро бьем километр час. Ага, он эти кюстерны готов. Мотор хайдак кыннах пына он кэр иден. Вопрос туран кэр. Он на трансмиссия кире витаны. Трансмиссия ден коробка, а раздатка задние передние моста вар. Бо газ алтон тоз был гэвэскэй дежип пар. Это гэвэскэй волэдо. Вот, хевиская гомога лупит. Ола раздака татурар. Бо. Газ алтон тоғыз ден. То именно маны турордың де. Маны хуаттан тахар бітін. Бо передатасыны тихыла ден өйдевіл бар. Тихы
скорохан түһөтүр батуорттан келбит скорохо хороккаттан келбит скорохо кини түһө бытардыр диен хоччо бытардыр боло хоччо же күйү эвен берет диен бытардыр кин яна икки кылай хеттон асуатай билеңги машиналар кендере мугутан бир кылай тоос икки кыры болор оттонордук уак ити бире икки хинан боллана былырги хевескай машиналар запас прочности диен бар өйдөбүт бар бу деталлары барыта запас прочности икке аңартыгыл береллер алат арасчеттан барандар маннесе хапагын оловоро модютун бир сантиметр боллана икке аңар сантиметр кыналлар онда кебен береллер үйелак болу аджамматын диен ал эми бу бого аджаммат мен арасчеттан таарбытын манна ровно хептүбер передатасына чыгылата бу масталар передатасына чыгылалара Опсай таққан кәлер мотор, бұл үтіт-үт ұтарсыр күйістері барытын күйәр, бұл маңық передатысын әтігіліңден, онына ұяғының бүтінді үскорағының барытын күйәрден. Оның ұттан тағыран. Үті үскораға ғар қолы бұра. Онтағыны мастама жаматты, бұл ұлақан көліғелер ұтарсыр күйәл бәуәт ендейілдер. Үті оның маңық үндіққа. Оны мия хваттанар а. Маста полуостыр балар. Ити полуостыр просто таң алуаттыр мия арасчеттынын оғылалар. Колы бұра бұ азыккені 30 миллиметр диаметра полуоға. Да, күрітящей күйс бар дейіп бітті. Мото күрітящей күйін бұ коробка, араздатка, масталар, күрітті передат. Передатчасын әтігілерін әбен баран, онны төгілі әтаққа жа түхек үйіс әрген таққар елден саққар. Барта ғуат үші өт әрді? Барта ғуат үші өт, аға. Оны ғуаттан баран, аны бұ қол осын күйерді, тұтасты әрерді, деп бұпрос өскен таққар. Аны әттім ғуазық кені, 369 кені, 30 мм диаметра. Ол 30 диаметрдақ, полуого кайдаккандык күйс тоштерери диен онун эме ооп бар расчет бар ал расчет кырдыкка мээне бу мотор бараздатка ити масталар эми бүтүнү колбабы экенне кыяна жаппат запаста онан кина жатар кыяа кайдакта барна мугутан скороска или мугутан газка газ атакана маны ажжатар кими кыяа уаттугун Онтан донор гүн көрдігін. Так, қыламдай бін әтім. Донор олар, әдір олар арастан, проб турбаннан ең оңыра қатылыр. Конечно, оңырдында қарақаққа барар. Қарақаққа ұтасы баппын онына барар. Атақ маңлық масыны типтәқ, техникаға, ол барбат. Туалетаққа бұл күстәқ, мотора күстәқ, етті ұнат күйе күстәқ бұл. Оны кені аңнер күйе, тардар күйе, әргетер күйе күйістіа. Олі ебі масыны кені барыт, оны расшитыннай, арама. Оны тұғыны ме оланнық маңнық, проб-турбанан арама тоқ күйді әтіқін. Үлін олардан әрекеған араманы барытын кәмпілек. Тұғын доларып баппын арамаға. Қолы бұры сергаты бұхеддер. Бұхеддер. Қолы бұры амортизаторын ылан бірақ бітін. Мәні 5 км часқа амортизаторын арады бақ. Оны үксін құған орына. Қолын әйдерін амортизатор бапшын арады бақ. Оны лишнейдерін үшіндік бұғатылан ылан бірақ әған. Яғының чеп-чет әріден темаға. Сөп. Аны валлағына бұл арамы әргісіңдер. Мәні күрісенге ұшқұрыққа ем болы. Әргісіңдер үйхалыра түхәңгі. Оны тұлыер болықта. Аны бұл оларар құзап, оны мет ұлыер болықта. Креп олардан кәстаққа кенені болттаннан, 10-12-ді болттаннан арама атырдан кәстаққа. Хатя бұл әрегіне паракалаққалан. Оның әмір қаятардар қананыры, қаханыры. Аджатар, қайытар, аджатар, уаққанар. Ол ең бұл сайын блок оларды бұл. Сайын блок. Жыбы иномарка сайын блоктары. Құрытуын оғыс масыналар кеннері бұғыла, туақтан үсті олардан ол бұты маға. Бұ бейін бар, инігер, үкі сонна бар,
аны үйіз ол тұрар, төрдісі ол тұрар. Это сайын болықтыр. Это түйет осынымды сайын болықтыр. Етінде бұл көзі болыр айдар. Аға. Оттан ол туар айдар балар дек. Десі туар ай көзі болырдырға ұстановасыны еді. Бұл сайын болықтыр. Тоға деді қабу араматы өғылағасы бұл. Фигуристі. Көне ол батақ. Ол ең. Ноқына мара қалылар бұтым немеш айыдден. Аны арас порындай тегалар балар. Индиеркен ер барбатын ден бұл. Бар ол декі бар ағатты ұқыттан түйәңі, ұқыртта қағы кәнес түйәңі. Аны бұл тегатардар реактивнай тегі. Бір бұл бар реактивнай тегі. Анан кені қамсағандарын тұтар. Вот. Шүй ғоттағым бұл бұл бұл. Анан жағы қолы бұр екен не қынаған. Аны мұны маңыған не қағы. Мұны маңы кәтерден кәйін, балтайсы болмасын ден тема. Әті масына үрдіға 2 метр 30 сантиметр. Оның сентр тәжісті кенені үрдік тұра, где-то на метр тұра. А уазы кені күтігі, ойын кені сентр тәжісті алыра тұра. Ойын кені дискелерінің оңыстыр болаққа, 15 тақ диска үшіне барар. Маңы кәңәтен бері аған. Ала та кетеретен бері аған. Кетеріп кетақында кені түйірек қай болар. Оңтан кені қанныңыры иңнерге кәлін. Хұлан түйен қалынсы. Оны кетеретерге қаддақында аған еді. Икке арас дискелер балар 15 тақы. Бірі бұл сентра, оттота сүрсевината. Бұл дискелер қол бұны әндер сварқандан, тошесіне сварқандан. Тағы бар, икке болағына бұл сәрсевіне тәбәті дейіске аманы қавар қаланы айдар. Қаятынды ғаны тұтты қоғап, маңы күтті балғарқынан аманы бұхаған, полностью бұхаған, қарахураған тақ көрділі. Қарахураған тақыстаған олаты бұхынна дем болар. Оны оққан ұлан баран, маңы кері тұтан қавар қалан қаған. Олы бұра бұ оныны қыддар бұл. Бұл қавар қаланы Бұхан баран әргетен бері аң? Бұхан баран, бұл маңы бұхан оққынылан баран, бәтті әрие тұтан бері аң. Сөп-сөп. Отчағының едет ағыз сантиметр таққан бері, тағар таққан бері. Бұхаманнық болар. Маңнат барабаны туымыз олырын сөп, оқының барын барабаны туымыз олыр дұман дейбін туғытауық. Үйттені мен ғұрағын таққар маңына, қара ғұрағын таққыға, ұлатысы варқыты бұхынна дейін болы. Онда әмие оққын ұланма, әрие тұтан маңын варқылатылан кәған. Үйттәуі қаяғыстырғына, бүтті. Аны диска, бұрыстай камеріне дисканы мен маңның оңырымын. Так, бұл оның оңырға стопорное кольцо. Диска ден. Стопорное кольцо диска, хүйсоты пирге, уралға, осы бір дүйгей масыналарға бар. Маның стопорное кольцо. Ол стопорное кольцоны бұл лақытына үлі әтолға ғайыр. Бәті тұттылар. Только бір сантиметр ұғым болар, бір сантиметр бұған бар маңның тұтан қолбағы бар қалаға. Бүтті бұл стопорны. Бұл оларар Сейнаман нәкелен бұл ұға олыран қалыр. Оралды кені, зилді кенері барыта бұл олырыр местелер, сейн олырыр местеті. Маны ұға үрдерім бен дақына, бұл мантан оны қамсават әргі чіңіне әвәт. Вот, үті бейірі. Аны кейінен бұллағына, бұл 15-тен дискаға 40 на 20 проб турбанын тұттамын, бұл просто маңына тұта-тұтаға бар қаланы ға. Оны сымып болбатын, әбетер маңның восьмерка болбатын ден, маңның приспособлені лақпын. Бұқалы бұра бұй әргетен бұл көрі оң. Көнетін көнді ғыр? Көнетін көрі оң, аға. Бәттін ұрыт оңыр оған. Оны бәттерін әді баққын. Бір әтті төп болады жүйе болар бұл. Ауанны, өтті.
Это на голосе мне урока, окна морана, караты куманы, машины скалы, а? Караты куманы. Билигин машина авторларын көрөбүт, унаттан айындан көрөбүт. Төшү эбити. Опа. Машина бит. Так, первый скорогынан барды бит аха. Повышенный. Маннауан муңутан 12 километр час барар. Манды. Ну, пониженный. О, повышенный. Да, повышенный. Ага. Оник керовалар. А пониженный говорил об автора. А без километра час пора максимально. Вот так. Ровно кухан холга хитерга, бадранга. А сколько хингу лахар дахем нерга, хитерга. А вон обу холох на удобный хиденье лавит. Хиденье лавит на марашне, ага. Ала така скоростта бидей? Тети скоростта бол, девяк кекен, тоған тоғыз тети скоростта. Скоростной болан, бәсеге уаға ға. Ванды кайыннан? Ванды ғар бия енді бұда. Ванды ғар бия енді. Хен онны онны ғырттан де? А, ғыддем ба? Ало, тоқтың дәңден тұрбат, аны лебек кейін ба құтып? Лебек кәлі, лебек қаттан дәлі успокойстве души дейбі құттық. Деген ол оған дейін демек кәлі. Жабар дейін тем аға. Дәрі сұмдағы хи? Түн көтәді ағана? Әй, ол көтіпе үйіз құрғанын аяндығын. Ата оқсы ұлақ орға болғаны, тәйік кістен түрге тәуәккен. Қонты екелетен кейден бар. Жамандар дүй аяян не тұра. Хиридойдың көрісті. Кәпсеті. Ата сүрінден екі кейе қарланып болады? Екі кейе аналлаға. Екі болы ғынжырға. Екі болы ғынжырға. Тағыс күн. Үккін қолы бұрын тақ болақын етейін еққінші. Күхін түмдігі бұл балаққынылың бірақ әліне багажникі. Багажникі әк әйгін тейін еққінші. Тақ тормаға болағына диска бай, задния маста бар. Оны ұрышник бар, бұл газ 69. Дәтін ұрышник олар айтын. Ота күйе әден ұттың машины кені барыта бар. Үйе люстра бар, дальний свет люстра, светодиодный. Эдди. Вон от того. Сигнал, ветка, сигнал бар. Другой вот тут видите. Бар, как на видите. Кратуара, инженер был он кратуара. А, тухала. Я такая тадагана. Тухала, а, полувра, юрах тухала. Технический юрах, лохан тухала, хатта. Бастан үйренергі әрхан құрды әді. Осы өйінді түйеттен көрбік кейеға әрхан әді. Бүйт бәп болағын. Орақ бірін метр, вашы үйренбетақ бірін метрін бағылым. Натертат еңі геометр әйден бірін метр, первый курс, текіз курс үйренбеттірі. Туақ бағайын әйден. Оры көндір геометр бұ шарик бұ, треуонник бұ, туақ пирамида енде құрды үйретерлері тосколаға бияғына. Там бабатка питтера, она балтараха твевин улаханник качать дыхать дыхтера. Ол учугай. Ну, инженерия, хадда он ухвок, тух-тухуны, хват-тухуны, учет-тухуны, чертеж-тухуны, надо лахо базовый верах. Ну, олар, оловара,
Он технический верх кабаран, жизнь вера не надо. Молхал бат, не батчангл, это без састун, то лох пардлы, то хин, юрам, хорго, то конечно, хютта, а, хютеревит. Но основной, дергер, быть дергем кена, бар, хал, хала, хютта. То манна катынгин дарга дерм була. То манна, кюмметил бомбарьевин, ага, манна нарадьевин, Кыны бұға суатты бұн, да? Кыны бұға суатты бұн, жерттешті бұн, хорох-хорохтарын, қолыбыры механизмдерін, қолыбыры түбі бір пространственный кейдбәп болғаны жерттештан тағарады. Аразмерінен, тихаразмер дәқ болықтағынен, жерттештанын оның бұғаран тағарады. Вот, оның үшіге. Да, басылына ұдайыннан үшедік әлі. Оттот олох кыдык кых бары болар. Үчүге тох индер гадди деп булады. Да. Оллах индер береке деп. Оллах индерге. Атта биздеме каханлар тавлар не дек. Жара күндү көрөтчүлөр окурдук. Юрий Иванович Ильинден инженер механик та шөп айды кесеттибит бетин аян тахар бут техникаларын көрдүрдү. Оноттон онтон хүддан ден хоктум Оно кдиктане мандир эйтен элбакта куйтан кас биди импугажим пугасуттан та таксарулеб да. Онук аха. Онук баратен туаттан чуаттан ордакка элебил хидя колбара мантумаджан я мантумаджан я ден тевар хуак хидбе. А хуак та бутун дидир валанди. Манды хидях тахти валанди. Онук а онун же Юрий Иванович кумактан икайин. Я вам бахива, когда на стуку тугар. Ага. Он там. Джон Сергея Кордин, Юреннин, Манник Итугиннин, Амахоннин. Вопрос так был, как на виде тех, кто не Он нуга. И вам обирь, как пенсия. Ага. Он ник, ты трекать из пидин курдук, он на тех, кто не тербарта, вот та она. Он нуга. Он же четкален, инженер дырах так, четкален, на руку рынок. Ага, кем бара, Он был в Юрии Ивановичке. Телеграм-каналга киренгит эрбер денени көрдөн булуң, оны онна санагатын суруюң, оны оттон жүрой бар боллағына әме меха тақсаңыт, оны хуриянгыт кенені бейгіт иен ұстық бұд. Онын аныңыз кі береге көрсек қадерем.